Pusing banget ini lagi langka begini nih. Dompet segala apa lupa naro apa gimana ini gue ya. Cilok hilang, jatuh di mana ya? Puyeng banget ini gua. Padahal tadi gue tibang tidur-tiduran habis nganterin karyawan teh ini orang kemana-mana. Udah, ini ketinggalan di sono tadi ya. Ma? Ya. Sini dah. Lihat dompet apa sih? Wah, nggak tahu. Tadi makanya kali ketinggalan di dalam apa gimana gitu. Nah, di mana atuh simpannya, Pak? Mama juga nggak tahu. Nah, cari yang bener atuh. Cari di mana? Nah, orang kemana-mana tadi baru di situ doang. Apa tadi Papa minta nyediain kopi? Terus ke sono kon ora ada. Udah, ntar Mama cariin deh ke dalam ya. Coba di dalam dulu kali. Lupa apa tadi. Tuh, ini gua tahu orang itu yang mana ada duitnya 1 juta itu. Gua boleh nyelip-nyelipin, mudah-mudahan bukan di dalam ini ketemunya ini. Gua mendingan ketemu sama orang dah. Kalau ketemu sama bini gua ngaku orang punya duit baik, ada duit di dalam di dompet 1 juta, bahaya ini. Mudah-mudahan orang ketemu dah. Halo kawan. Halo juga sahabatku. Ngapain lu? Melegeg gue udah kayak patok kuburan. Bisa aja sendok garpu. Pat, beras budia. Ngapain lu di sini? Naik ayam lu ya? Aku lagi menikmati angin segar, Ru. New normal. Lu mah kurang normal. Sini. Gua mau cerita. Cerita apa? Gua tadi nih. Dim ya. Tuh. Dompet bagus banget, Ru. Biasanya kamu nggak pernah bawa dompet sebagus ini. Bukan dompet gua. Gua boleh nemu. Nemu di mana? Son depan. Sekarang ini bagaimana kalau kita buka? Coba aja kita buka. Dah. Nih. Kayak Bang Toing sih. Coba lihat sini, Ru. Wah, iya ini mah, Ru. Ada foto Bang Toing, Ru. Nih, sekarang mah itu dompet lu anterin ke sono. Aku nggak mau ah. Deh, lu mau duit ora? Nih, sekarang lu anterin dompet ke rumahnya. Siapa tahu ntar lu dibagi sama dia. Terus sini, no, anterin gih. Ya sudah, aku anterin dulu. Udah sono. Ciao. Bang, bang. Lu Toy. Ada apa, Tong? Aduh, deh, gue lagi puyeng banget, Tong. Ini tadi aku menemukan dompet. Apakah benar ini dompet abang? Iya, ini mah dompet gua. Lu nemu di mana, Tong? Gua sampai puyeng-puyeng dari tadi ini. Alhamdulillah banget ini. Nemuin di mana lu? Lah ini mah bener tuh. Kan dompet abang itu loh. Fotonya, Ge. Nemuin di mana? Tadi aku menemukannya di jalan, Bang. Coba abang cek, komplit tidak isinya. Iya, ini anu Toy, kalau surat-surat mah romannya lengkap, ini ada semua nih. Terus SIM, ATM, semua ada. Nah, cuman ini Toy. Maaf ini mah ya, nih ya. Iya, iya, Bang. Duit abang kemana ini? Duitnya. Maaf ini mah ya, barangkali lo udah buka apa gimana, ini mah maaf nih, gue Iya. bukannya nuduh nih. Iya, iya, Bang. Saya ingat abang, ini abang punya duit di sini sekitaran 1 jutaan, 1.010.000 dah. Gitu. Iya. Ini duitnya yang 1 jutanya orang ada yang 10 ribuannya mah ini ada tuh, Toy gitu. Bukan Oh, iya, ini mah bukan iya. nuduh. Iya, iya, Emang lu teh ini sebenarnya lu yang nemuin apa siapa gitu kan? Gua tahu dah lu mah orangnya jujur dah, lu mah gua paham, tapi kok bisa orang ada ini duit di dompet gitu maksudnya. Sialan si Kuru, aku dikerjain. Pasti uangnya sudah diambil nih sama dia. Tadi sebenarnya yang menemukan itu si Kuru, Bang, bukan aku. Aku cuma disuruh nganterin doang. Oh, gitu. Yaudah kalau gitu lu tanyain dulu lah ya ke si Kuru itu duitnya kemana gitu. Coba nanti aku tanyakan kembali kepada si Kuru, Bang. Coba, Bang, aku ke si Kuru dulu ya. Yaudah, cepetan ya. Ntar balik lagi ya, cepetan ya kalau. Iya, Bang. Heeh, sok. Papa punya uang nggak? Lah, punya uang dari mana ini dompet gue baru di ketemu, alhamdulillah tuh dianterin sama si ini. Jangan bohong, ngakunya nggak punya duit. Lah ini buktinya apa? Uang 1 juta, punya siapa ini? Lah iya itu duit itu, nemu di mana itu? Lah di kantong celana ini. Nemu di kantong celana yang jeans itu. Waduh, ya kali mah Gusti Allah. Lah duit buat solar ini. Nggak punya duit. Nah, itu tadi mama Iya, pagi-pagi. emang nggak punya duit lah, emang duit. Sekarang bagian punya duit sejuta ge mah hitungannya orang punya duit lah, orang duit buat solar. Lah, mama ge tadi pagi-pagi puyeng banget, Pak. Lah, iya, mah kalau dikasihin ke mama lah duit solar malah duit panas. Lah, ini sekarang bocah kasihan nih papa ini bocah pada berantem bisa ono si Keto ya masih Kuru. Kata dia mah, aduh, yaudah bocah ntar kalau kesini kita jelasin dah. Bahaya ini mah. Udah tuh jelasin. Ya udah deh, mama nanti sepeda bangin supaya tong ngomong baik. Ya udah. Bagian dah Mama berkurang nih duit dah. Ah. Duit solar. Girang men lu, Tay. Enak banget kamu ya, Ru. Sini, uang Bang Toing. Uang apaan? Apa lu gua suruh ke sono biar dapet duit? Uang yang di dompet Bang Toing kamu yang ambil kan, Ru? Enak banget lu nuduh-nuduh gua. Kira gua takut sama lu, ah? Sialan kamu, Ru. Oh, ini nggak mau ambil, Ru. Set, bocah pada berantem ono. Wah, bener dah. Woi, tunggu dulu, woi. Woi. Udah, Bang, abang mah tenang aja, Bang. Bukan, maksud gua mau ngejelasin. Buset ini bocah. Tenang aja, Bang. Orang bisa dianuin ini bocah ya. Benar-benar ini kudu siram gua ini mah. Udah, woi. Wes deh. Wes deh. Wes deh. Lu pada ngapa emang? Lah gua bilangin udah-udah malu sama tetangga. Oh, lihat kontrakan orang pada ngeliat. Dia masih belum ngaku juga duit abang. Dia yang ngambil. Dari tadi lu duit-duit mulu lu. Buat apaan sih lu? Udah ngapa? Ngapa duit ya? Masalah duit. Iya, yang Bang. tadi, Iya. yang dompet abang. Iya. Iya, gua maaf, gua belum lupa ngejelasinnya. Sekarang makanya gua kemari. Itu duit bukannya diambil sama si Kuru, ya. Duitnya ternyata nggak ada di dompet. No, bini gua nemuin di kantong celana. Gua maaf gua ya. Oh, kenapa nggak bilang dari tadi sih, Bang? Lah apa neng, gue baru mau ngejelasin, lu masih pada berantem baik. Gua pisahin ke apa lu segala ngewatkan gua. Lah itu gua mau ngebilangin ke sini teh, gua masih ngajak ke sini teh takut lu pada berantem. Bener baik di sini lu pada berantem. Udah ya, lu udah jangan pada berantem lagi. Gua mau Ya, Bang. sholat dulu ah. Wah, buat baju gua udah pada ngampleh begini baru bilang. Lu lagi hamanya lu. Suai buat kayak yang kemarin. Lu sama ngambil. Gua yang disalahin. Kalau bukan temen mah, gua keluarin jurus gua. Gua habisin. Gua sekarang ketemu dia bodonanan mau bakal gua tanya. Hat, deh. Ada bocahnya lagi. Nanya apa ora ya gue ya? Duit sabi itu cepek. Lumayan juga itu. Wah, ada uang tuh. Kira-kira si Kuru ngeliat enggak ya? Duit aku ini, Ru. Duit aku, Ru. Gua duluan yang lihat. Duit gua ya. Aku, Ru. Tuhan sobek. Gara-gara lu sih. Kemarin lu lagi, sekarang lu lagi. Kan aku duluan yang melihatnya, Ru. Nah, makan tuh. Kemarin ngeselin gua mulu. Hah? Oh ya dulu belum. Mah. Hah? Action. Eh, gua mau cerita nih. Sini apa? Segala banget.